Saludos amigas, amigos, ¿cómo estáis? Hoy vamos a hablar del bruxismo, hacer demasiada fuerza con la boca cuando uno está durmiendo. Bien, antes de empezar, yo siempre digo que el bruxista, antes que bruxista, es mandibulista. Ya de por sí, por defecto, ya sitúa mucha energía en su boca. Cuando se enfada y hace mucha fuerza, cuando se excita sexualmente, mueve mucho su boca. Es una persona que ya, como explicaba, ya tiene mucha energía en la cabeza y en la boca en concreto. Entonces, ¿qué pasa con el bruxista, con el mandibulista? Que en el transcurso del día, como es una persona normalmente muy emocional, muy mental, muy visceral, muy intensa, ¿no? Quiere hacer muchas cosas. Quiere llegar a todo. Y todo lo hace con mucho reprise, ¿no? Y esto lo que hace es frustrarlo, porque no puede llegar a todo. Entonces, no se da cuenta de que le está pasando esto mientras está despierto, pero al dormirse, como toda esta energía ha quedado acumulada, uno, y dos, como digamos que el mundo de los sueños, la realidad onírica, acaba reflejando, cómo estás tú cuando estás despierto, pues empieza a hacer mucha fuerza y no puede controlarlo. Una buena pregunta que podría hacerse es: ¿qué tengo que demostrar y a quién? ¿Por qué tengo esta necesidad tan grande de hacer tantas cosas? Este es el primer punto. Otra pregunta es: ¿me falta algo en el día a día por lo cual yo tenga que suplirlo con esta fuerza y este exceso de intensidad? ¿Qué pasa con mi día a día? ¿Me gusta? ¿Cómo puedo mejorarlo, no? Para finalizar, también es muy importante entender que si no tomamos conciencia del cuerpo mientras estamos despiertos, es muy difícil solucionar el bruxismo, por más que entendamos qué nos pasa a un nivel más profundo y más vital, ¿no? Entonces, está claro que el bruxista sí o sí tiene que aprender a calmarse, tiene que aprender a escuchar su cuerpo, a estar en armonía con todos sus biorritmos, ¿no? Y una herramienta muy importante es, cómo no, la meditación y la autoobservación energética de su propio cuerpo. Digo esto porque, claro, cuando te vas a dormir, si eres bruxista, tendrás en todo tu cuerpo energético, tendrás un exceso de energía en la cabeza, un bulicio. Y este bulicio, si tú le pones conciencia, si tú lo observas y empiezas a moverlo a través del cuerpo, lo vas calmando, sumado a la actitud que antes estaba explicando, pues poco a poco te vas a ir dando cuenta que tu bruxismo va a menos. Pero esto no se soluciona de un día para el otro. Y habrá días que igualmente estarás haciendo mucha fuerza con la boca, por más que hagas, porque eres mandibulista y esto no te lo vas a quitar de encima. Pero puedes mejorarlo muchísimo. Y por tanto, el concepto clave es este, ¿no? Entender qué está pasando, hacerme estas preguntas que estaba explicando y aprender a relacionarme con la energía de mi cuerpo físico y aprender a moverla de la cabeza por todo el cuerpo. Si quieres que te ayude con todo este proceso, que te enseñe cómo son estas meditaciones, cómo funciona esto de mover la energía por el cuerpo y que te asesore en el proceso, no dudes en contactarme, ¿vale? Cuidaos. No te pierdas mi canal en Instagram, Gerard Serrador y Misticismo, donde hablo de biodescodificación y muchos otros temas relacionados con el mundo de la sanación consciente.